Mul on väga hea meel tervitada teid, kallid külalised ja meie esinejaid. Ansambel Lüüdür. Nemad on siis Eesti arhailise meestelaulu ansambel. Tulevad siis Arukülast ja alustavad meie kontserti. Pärast kui nemad on natukene juba laulnud, tulevad meie külalised Gruusiast Pedineera. Ma laulan üle merele, ma laulan üle mere meeste vasta, üle mere meeste vasta, tahan arva naiste vasta, tahan arva naiste vasta, kurama kuninga vasta, kurama kuninga vasta, ei mina laula. Ei mina laula teie vasta, ega teie meeste vasta, ega teie meeste vasta. Ma laulan üle merele, ma laulan üle merele, üle merele. Me oleme oma külakandist pärit mehed Tallinna ligidalt. Ja nõks mitte ei ole koolis käinud sellepärast, et muusikalt õppida. Mina olen tassin pille kooli. Vot, täpselt. Mitu korda olen muusika koolis käinud. Üks oskab puhpilluda, eks? On see nii? Puhpillur. Ja sellepärast me oleme eriti uhked just. Et kool rikub nii mõnegi hääle. Aga noh, laulupea vastu ei saa ju keegi. Seega siis iga kolmapäev peaaegu me saame kokku, kes kuidas töö kõrvalt ja nii edasi. Ja selline laulmine, selline elustiil, mis on kestnud vahest 7 aastat, on viinud meid ka Vällamaale. Noh, Läti, Leetu, eks, nii kaugele, et... Rootsi. Ja Rootsi ja nii. Ja võt, ja sealt me need grusiinid üles korjasimegi. Leedust. Ja Leedust. Tegelikult. Leedus me saime paar korda kokku ja noh, me nagu kasvasime kokku, me tundsime ära 11 ja eks see laval sa teed üht, aga peale lavalist esinemist öö läbi sa teed midagi muud ja need on väga kihtid asjad. Ja seda me ei kirjelda. Ja nemad polnudki Eestis käinud. On mitu sõltest kruziinid. Ja siis me võtsime ja kutsusime nad, nad olid väga rõõmsad tulema. Ja nüüd me oleme neile näidanud seda pisukest Eestimaad paar päeva. Nüüd on juba keel vestil, aga nad teevad täna kontserdi briljantsid ikkagi ära. Sest ega me ju ei toonud neid lavale. Me tõime ikka päris ellu enesesse ja õhtud lähevad pikaks. Ja nagu siingi Kõrtsis sai jääli lahti lauldud ja näidatud seda Eesti kultuuri, et me tagatoas ei laula ainult. Ja ainult esinemise pärast. Aga nüüd läkski jutt nagu väga pikaks. Nad räägivad ise ka, kui me püüame tõlkida. Edasi, jah, meie laulud on siit ja sealt ja kui keegi tõesti tunnebki ära seda laulu, laulge väga kõvasti kaasa. Ja kui te seda laulu ära ei tunne, siis laulge täis häälikult. Ei ole eriti vahet. Kõdalaste mõõgad olid teravasti irutud teravasti. Mõõgad kõik siis ristasid, mõõgad kõik siis ristasid, mõõgad kõik siis ristasid. Kaitstes oma isamaad elu anname ta eest, elu anname ta eest, elu anname ta eest. Vaenuväed siis kogu tungisid me maalena, tungisid me maalena, tungisid me maalena. Sõdalane sõja obul kapab lahingusse siis, kapab lahingusse siis, kapab lahingusse siis. Mõõka vaenu vägi kardab, põgeneb ta selle eest, põgeneb ta selle eest, põgeneb.
näinud ka ja mõnda valu näinud ka. Me siiski meelest ära lähti. Me siiski meelest ära lähti. Kui kallikest mina näha saan. Kui kallikest mina näha saan. Ei olnud uhke laeva peal. Ei olnud uhke laeva peal. Kui prik või park või sooner seal. Kui prik või park või sooner seal. Vaid kaljas kahe mastiga, vaid kaljas kahe mastiga ja maadrus vaese kostiga, ja maadrus vaese kostiga. Me esmalt riiga sõitsime, me esmalt riiga sõitsime ja kipsi sisse laatsime, ja kipsi sisse laatsime. Kis saada puuda igale, kis saada puuda igale. Меня интересует, сколько из вас слышит и понимает русский язык? О, хватит. Достаточно. Потому что мы не понимаем эстонский язык, и вы не понимаете грузинский язык. Поэтому мы будем рассказывать на русском языке. Мы хотим вас приветствовать из солнечной Грузии. Вы, наверное, не знаете, что Грузия состоит из семи регионов. Семь регионов у нас. И везде поются песни, но они отличаются друг от друга. Лично мы приехали из Западной Грузии. Называется Самигрело. Мы будем исполнять и мигрельские песни, и из разных регионов. Наши песни бывают обычно лирические, военные, трудовые. И вы услышите несколько песен, и надеемся, что вам эти песни понравятся. Мы хотим поблагодарить ансамблю «Людер», потому что он нас пригласил в Эстонию и дал нам возможность познакомиться с такой красивой страной. Мы уже третий день здесь, и впечатления очень такие приятные. И надеемся, что еще у нас 4 дня осталось. И мы домой вернемся такими загруженными, красивыми впечатлениями. Так что давайте послушаем ребят. Oh!
Möllas hirmsasti, musta pilve
väike laat ja suur oli poiste raha saaks Andri ja Andrian kallalla ja suur oli poiste raha saaks kui laada päev sai lõpetud ja rahad tasku topitud Andri ja Andrian kallalla ja rahad tasku topitud siis issime Aimala valli peal ja sõitsime Aimala valli peal Andri ja Andrian kallalla ja sõitsime Aimala valli seal Aimala uhkest rohteris me issime kui antlergis Andri, Andri, Andrallalla me issime kui antlergis siis üldsime rõõmsa meelega see laud meil täitke veinigas Andri, Andri, Andrallalla see laud meil täitke veiniga see laud meil täitke veiniga ja suhkrukirsi rommigas Andri, Andri, Andrallalla ja suhkrukirsi rommiga siis juhtus meil see häbi tükk, et katki läks me isteriks Andri, Andri, Andrallalla ja katki läks me isteriks siis vaatsime nukra meelega, kuis laud läks ümber veinigas Andri, Andri, Andrallalla ja laud läks ümber veiniga ja laud läks ümber veiniga ja suhkrukirsi rommigas Andri, Andri, Andrallalla ja suhkrukirsi rommiga siis jõudsime nukra meelega, nüüd neiud lähme maagamas Andri, Andri, Andrallalla, nüüd neiud lähme maagama. Kui maagatud sai tundi kaks, siis vastu kõigi loodas jaks. Andri, Andri, Andrallalla, siis vastu kõigi piigas jaks. Kui maagatud sai tundi viis, siis poistel püssi rohi otsas, siis Andri, Andri, Andrallalla, poistel püssi rohi otsas, siis. Oh,
meie viineviku vieta maie, tule minu hilda ja istu maie, viineviku vieta maie. Ei mina tohi teile tulla teie obu hirnu minda, ei mina tohi teile tulla teie obu hirnu minda. Oh, sina hullu ja noori neidu ei obu sinu ta hirnu. Sina hullu ja noori neidu, ei obu sinu ta hirnu. Obu aga hirnu veina siida, täkk aga kalju kaela siida. Obu aga hirnu veina siida, täkk aga kalju kaela siida. Hirnu aga selga istu jaida, päitsite päeva pani. Hirnu aga selga istu jaida, päitsite päeva. Istu maie, viine viku vieta maie, tule minu hilda ja istu maie, viine viku vieta maie. Ei mina tohi teile tulla, teil on pöörad pöua välla. Ei mina tohi teile tulla, teil on pöörad pöua välla. Undi nahk on ukse ees, aga runat verava. Thank you.
огромный привет и огромное спасибо вам. Мы большие друзья. Грузия, Эстония, братья. Таумарчос! Таумарчос!